de loft wer ris fleach. Mei it mûske heech op 'e rêch wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Mist. It is mistich op Skiermûntseach. Sjocht gjin hân foar de eagen. Potticht sit it. It is in lytse wrâld. Ek Bear Boeloe fynt dat. Hy stiet mar wat foar it rút te sjen. Mar hy sjocht net in soad. Goh, wat is it mistich. Kinst neat sjen bûten. Hm. Miauw, nee, gjin mûs te sjen, gjin fûgel, hielendal neat. Oh, mei sok waar kinst wol ferdwale. Miauw. Oh ja, ferdwale. Oeh, akelich hear. Fynt Bear Boeloe ek. Ik woe eins wol nei Sipke hjoed. Mar ik fyn it, no ja, wat gefaarlik sa mei dy mist. Ik kin wol in sleat yn rinne. Tinkt er lûdop by himsels. Mar. Seit er dan wat bang. Dat kin Sipke ek oerkomme. Moatst dy dochs foarstelle dat. Miauw, dy komt hjir fêst net hinne mei dit waar. Dat tink ik net, hear. Miauw. Mar Bear Boeloe rekket dit idee mar net kwyt. Nee, want hoe moat ik dêr dan wis fan wêze, Janny? Kinst it mar nea witte. Tsja, en wat docht in bear dan? Krekt. Ik moat mar nei him ta, want oars ferdwaalt er grif. En even letter rint er al bûten om. Oeh, wat, wat, wat is dit wat? Ik sjoch neat bedoel ik. Wêr is Sipke syn wein ek alwer? Oh, alles liket op elkoar. Dan mar roppe. Sipke! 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 Mar it helpt net in soad, leau 'k. Sipke! Sipke! Oh, wat moat ik dwaan? Noch mar ris roppe. Sipke! Hey! Sipke! Bear Boeloe! Hey! Bear Boeloe! Ja, ja, dat is him. Dat is Sipke. Sipke? Sipke! Hey, Bear Boeloe! Tsja, roppe kinne se wol. Mar fine se mekoar ek? Wat tinksto? Moarn dan mar ôfwachtsje? En foarearst lekker sliepe.